Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Dan atletik, Minister Ledikasyon, organizater sanpyona atletik enterskoler, in dir ki sa 45yenm sanpyona in ganny anvoye pour pli tar. Sa i akoz an se moman i annan bann travay renovasyon ki pe ganny fer lo Stad Linite, sirtou track atletik ki'n fini ganny retire pour ganny sanze. E si an ka pou annan heats sa lannen pour kalifikasyon sa sanpyona, lekol Praslin ek La Digue pou osi vin marye pour fer bann lakours eliminatwar. Se Direkter Zeneral pour Allied Education Services, Cyril Pillay, ki ti fer sa lanons ozordi apremidi dan en konferans lapres. An Mars, Konsey Nasyonal pour Spor ti konmans bann travay renovasyon mazer lo Stad Linite, parmi ti pou sanz sirfas track atletik ki'n avarye. E NSC ti anonse ki bann travay pou konplete ver Out. E zisteman, se avek sa lide ki bann fasilite Stad Linite i anba renovasyon ki Minister Ledikasyon, ki organiz sanpyona atletik enterskoler, in vin devan pour fer en konferans lapres e anonse ki zot pou anvoy sa 45yenm edisyon sa sanpyona. Sa National Schools Athletic Championship, sa ki nou konn li konman Sports Day, nou'n anvoy li pli tar. E sa i vedir kapab ganny fer pandan sa lannen. E in ganny anvoye baze lo lefe ki i annan, parey zot konnen, i annan travay renovasyon ki pe ganny fer Stad Linite. E sa travay nou pe swiv de pre ansanm avek nou bann partener, nou annan NSC, Departman Spor, menm osi avek Federasyon Atletik. E ler stad i ava pare, e nou ava pran desizyon kan nou pou fer sa ki nou apel National Schools Athletic Championships. Bann head teacher in ganny enformen ozordi lo sa desizyon, lo sa postponement National Schools Athletic Championship. E zot pe fer le neseser pour enform zot staff, pour ki zot konnen ki mannyer zot pou prepar zot pour sa levennman, si nou deside organiz li pandan sa lannen. Minister Ledikasyon i reste angaze avek letid bann etidyan, alors menm ki track pou pare ankor dan 4 mwan, zot pou bezwen asize analiz tou posibilite si vreman sa sanpyona atletik pour bann lekol primer, segonder ek pos-segonder pou fer menm sa lannen. Nou pou konsider organiz sa sanpyona, me nou rekonnet pandan letan Out i en letan ki pa telman favorab. Par egzanp, nou konnen lanmer i en pe move, sirtou la trwazyenm term. Nou annan bann legzanmen enternasyonal ek nasyonal pour bann lekol segonder e sant profesyonnel. Nou annan osi bann aktivite ase enportan o nivo nasyonal, parey Teachers' Day, nou annan Festival Kreol. Me sa en desizyon ki nou pou pran ofiramezir nou obzerv sitiyasyon. Byensir, touzour ansanm avek nou partener, nou bann partener kle, NSC. E ler stad i ava pare, nou ava kominik nou desizyon kan nou pou fer National Schools Athletic Championship. Mon le met lanfaz ki sa desizyon osi nou pran li dan lentere bann zanfan. I enportan ki bann zanfan i, la sitiyasyon stad nou konnen, i pa enn ki nou kapab fer sa levennman. Me anmenmtan osi nou rekonnet ki i annan bokou aktivite ki pou vini, parey mon'n dir, trwazyenm term, trwazyenm trimes. Zanfan pe al fer legzanmen. Nou bezwen mazin bann desizyon ki nou pran dan lentere bann zanfan. Lo son kote, Wilfred Adrien, ki direkter pour PE ek ECE kot Minister Ledikasyon, in dir ki tou lakours eliminatwar sa lannen, si i annan sanpyona, pou fer Mahé pour bann lekol La Digue ek Praslin. Tou heats pou fer lo Mahé, setadir tou bann lekol lo La Digue e Praslin ti pou desann Mahé. Vedir ti pou annan en heats pour primer, en heats pour bann lekol segonder, e en lot pour bann sant profesyonnel. Setadir tou ti pou fer lo Mahé. Alors tou dimoun pe esper ek pasyans pour konn dernyen nouvel lo sa sanpyona an Out. Me antretan, mazorite bann lekol ki ti pe antrennen pe kontinyen avek zot bann preparasyon pour sa sanpyona atletik. Dan basketball, ti napa okenn match zwe ozordi, me demen aksyon konpetisyon Curtain Raiser pou kontinyen avek ankor de match lo progranm. Dabor 5h30, match Poul A dan dezyenm divizyon pou vwar Mont Fleuri Dogs zwenn Cascade Bullets, e 7h diswar pou annan match zonm premye divizyon dan Poul A, PLS Hawks pou zwe kont nouvo venan Anse Etoile. Dan beach soccer pou kontinyen, nou vwar rezilta match ki'n zwe ozordi. I annan klib Stormy Taka ki'n fer viktwar 3 gol lo 0 kont Vision. Antretan, demen pou annan de rankont lo progranm kot Beach Soccer Arena Roche Caiman. 5h30, Sky Chef pou rankontre Sorry e 6h45 diswar, Equator pou zwe kont lekip Beach Boys. Nou kontinyen bilten avek foutbol dan Championship, match ki'n zwe yer, i annan lekip Au Cap ki ti bat Rovers 2 gol lo 1 pour zot mont antet klasman. Sa lekip Les Mahé in aras Tigers premye pozisyon lo klasman kot zot annan 38 pwen aprezan, de an plis ki Tigers ki li in zwe de match an mwens. En reportaz Jihad Boniface. Lekip Au Cap i montre zot dominasyon byen boner, kot la, sa lekip Oranz i pran zot selman 1 minit pour zot ouver skor atraver Tariq Norris. Me 2 minit pli tar, lekip Au Cap i perdi zot lavantaz en gol devan, ler ki defanser sa lekip i met Cristiano Louise ater dan kare, e la, refri pa ti ezite pour sinyal en penalti pour lekip Rovers. Kaptenn lekip Rovers, Norville Gaspard, i fer sir i met boul dan gol pour fer skor vin 1 partou. Au Cap ti'n merit pran lavantaz 4 minit pli tar, me shot Wallace Mondon i pas lwen ek target. Au Cap i reste sa lekip en pe pli dominan dan sa premye lanmwatye. Dan 21yenm minit, zoli parad par goalkeeper Rovers, Kim Waro, ki anpes zwer Au Cap skor. Apre sa, sa de lekip ti pouse pour rod sa dezyenm gol dan sa premye lanmwatye, me zot pa ti reisi fer li. Alafen 45 minit zwe, skor ti touzour 1 lo 1 ant sa de lekip. Dan dezyenm lanmwatye, se lekip Rovers ki antre en pe pli for pour zot rod sa dezyenm gol. Lo free kick Gaspard, latet Remy i ti tro fasil pour goalkeeper Au Cap, Jude Barra. Sa lekip an zonn ti ganny ankor sans pour zot skor atraver Joshua Clarisse, me defanser Au Cap, Darren Dogley, ti la pour tir tou danze. Me apre tou sa bann sans manke, Au Cap i pini sa lekip Rovers dan 65yenm minit. Gianni Norris i met boul dan file pour fer skor ariv 2 lo 1 pour son lekip Au Cap. Joshua i ganny en lot sans pour met son lekip egal, byen aranze par son koleg Shreb Ernesta, me son shot ti tro fasil pour goalkeeper Barra. Ti napa ankor gol dan sa dezyenm lanmwatye. Au Cap i fer viktwar 2 lo 1 lo zot oponan Rovers. Sa ki mon ti anvi ale dan zot, ganny nou lobzektif, ganny en win. Me selman mon ti konnen ki Rovers pe vin donn en tough game. Akoz i vin get foutbol ki nou ti pe zwe avek sa. Prezan nou avek Tiger. Prezan zis 6 zour, nou zwe ankor en game, nou ankor ladan menm. Se sa ki apel foutbol la. Nou vini, nou compete. Ou konpran? Vwala. E nou abone, i antre lo nou, nou konnen, nou pa fatige, me selman nou organiz nou byen. E nou konnen nou pou met en gol ankor dan nenport ki letan nou kapab ganny en gol. Nou, se sa ki nou ti anvi, nou ganny en gol e nou tenir nou pozisyon. Vwala, se sa. We faced a very good opponent. They were well prepared and they were a little bit more confident on the ball than us. They were technical, but the boys did what they could. We had two forced injuries and that disturbed our game plan a little bit. Touzour foutbol, Championship, ozordi, dan match ki'n zwe, dabor i annan Beau Vallon ki'n bat son vwazen Bel Ombre 4 gol lo 2, e lot match i annan Marine Maintenance ki'n fer viktwar 4 gol lo 0 kont lekip Mont Buxton. Antretan, dan Championship demen, dan Champions League plito, apartir 3 er apremidi, lo Stad Amitié Praslin, pou annan bann match kar final staz knockout, e la se Revengers ki pou rankontre lekip Digwa La Passe, e touzour demen lo Stad Popiler, 6 er diswar, lekip Premier League Real Maldives pou zwenn lekip Championship Perseverance. Ti en plezir avek ou. Mersi pour ki'n swiv, pas en tre bon sware.